Jam tun. Na alaa tan? Boobo ɓe. Addu ɗo men jullo. O, menen men fokkiti, men artun ndaarugol, ma chérie. Mi ƴaw. Jaaro wona nder ga, ɓanndu ga jungo. Ndiyan ɗan, fii ndiyan ɗan. Ko ɗo non inɗaa lan? Va, tu peux rentrer, tu vas voir. Ko wartirgol seeɗa. E tikilal neɗɗo. Adamo julle ɗen ɗo jooɗo, ma ara wona ɗo. Oh, mi wona ɗo. Quoi? On va marquer la pause. Honɗum? Accee hakke ɓeya. Wonde ko goonga jogata. Ɓe waɗi si ndiyam ɗan. Wonde si ndiyam ɗan ari alaa ko dese ko goonga. Ko hannde ɗum ɗo no hulɓini. On jaaraama. No hayfi. Nene boobo, inɗaa ko no inteɗaa? Na ɗum wolanno. Mi yeggitii woni, hoccee laɓi ki. Yo, ko gaano iwoto yaw an ka saare. Allahu akbar. Yo Allah ɓeydu ɓuttu on nani. Aray maaro ko ɓe ngaddani on ko hino ko ɗa gaka mon no metti ara hay laawol oto arata. Jooni ɓe addan men, mi addi ɗa saaku ɗiɗi maaro fii ma, an ɓe hindi ɓe mas maaro kon ka. Moto mini o yahan ɓay ko oto wonde moto on ara. Moto on addu maaro kon nani. Mahin no yeeso ɗa mi yaara ko ɗo ɗum ɗa. Mahin to. Ko danki mon kin ni. Ko guutu ni. Ko on ɗum fonti mi yi'a. Ko ɗo no waalata. Ko ɗo woni ɗo. Musidɓe, on wonɓe suivude assistance. Ɗeɗo non, reste pas là. Donne-moi l'image de ça. Oh là là, jooni non ko honɗum faalaa neene boobo? Joƴƴin ɗum ɗon ɗo, adda maaro kon nga. Siman ko wattiron ɗum ɗo? Yo cuuhuɗo kon. Alaa, alaa ko mi waɗta. Bus. E daraajo ko mi yeeɗi. Musidɓe, waaw. Dans tout ça là. Oh là là. Kono no hay tun ɗum ɗo moyen, si bugitoɗon ɗum ɗo moyen waka yaasi. Ɗum ɗo fof koko ñaa. O woni poli ɗum. Fof koko ñaa. Ɗon teɓoy ɗo. Adda ɗo fay ndaara ñaa, ñaa ɓurɗo kadi hama. Fof ko ñaa. Musidɓe, on wonɓe siifude. Ayo, wallide kadi ko mi wallide ɗon. Leppe. Neene boobo. Jooni yo Allah moƴƴi. Comme vous le constatez, mesdames, messieurs, c'est pas une chose qui est facile. En tout cas, Allah tagu hotirani seeɗa. Allah lanɗo on tagu fonna musiɓɓe. Voyant la souffrance de cette femme que Dieu m'a montrée aujourd'hui. Parce qu'aujourd'hui encore, je vous dis en toute sincérité, je partais très loin de Mamou, je partais sur la route de Farinta. C'est là que j'ai quitté pour retrouver la dame là. Dès que je l'ai retrouvée, j'ai demandé à ce que Elle me montre ce qu'elle est en train de revendre, donc j'ai acheté sa marchandise. C'est à travers ça, j'ai compris, j'ai vu en elle que c'est une femme qui est dans le besoin. Elle est vraiment dans le besoin. Et regardez, j'ai décidé de l'accompagner chez elle, hein. À serrer, mais serrer profond. Parce qu'il n'y a même pas l'accès pour la voiture. J'ai laissé la voiture de l'autre côté. J'ai marché, j'ai marché. Et finalement, j'ai emprunté une moto pour venir là où elle est. Je suis venue avec elle. Mais regardez sa maison. Regardez sa maison. Je sais que les partenaires ne vont pas me lâcher avec ça. Ensemble, on va changer la vie de cette dame. Elle veut rester chez son mari. Elle m'a tellement parlé de son mari. Elle veut faire de son mieux pour rester dans son foyer. Mais elle n'a pas de moyens. On va l'acheter, même si c'est un petit lit. Mais je me demande comment faire tout ça là, parce que déjà, Hay ko yaɗa en wondiran min min waalay. Ɓenni wo kamɓe hay keɗaɓe haa goɗɗum heɓa. Way ɗum ɗo fof ko min. Ɗum ɗo fof ko. Non, reste ici. Kamɓe ka maaya. Ɓe ko kamɓe wallita ɗum. Kono ɓay woni maɓɓe feƴƴi ɗo. Ko min ne ɓe min golli o. Ƴeew ko min heɓi wo maa ko goɗɗo ɗum. Ko ɗum ɗon min jooɗude. Ko muñña ko nande. Muñño ɗo guna en. Dewgal ko muñal. Muñal ko ñalawri mata na. Kala debbo mo yi'uɗa hannde ka saare no hetti, ko ɓiɗɗo mum hetti. An, hay si tawi min nani a muñño nene goo tan ko a muññoto nani. Ɓiɗɗo debbo ko fattu ɓi halal. Muñño dogu nene. Hannde ko ni Allah waɗu ma, yo Allah hokku ɓiɗɗo wuurɗo waɗi barke mum na. Muñño. Muññoro, muñño fii Allah woti annabi. Sa muññike hannde a hettaali na janngo ronkata hettude nani goɗɗo an. Muñño nani. Muñño dogu nene. Yo Allah ɓuttin dewgal ma ngal. Yo Allah no subhanahu wa ta'ala on okkore no warra ka nama na. Yo Allah okkore moƴƴereeji ɗi fof ka dewgal ma. Okkore ma ko ɓuri barki. A nani? Dewgal ko muñal nan. Kala mo yi'uɗa hettiɗo hannde, ma janngo, an ɗo yangi yangi. Woɓɓe alaa ko naɓaali ka dewgal, kono hannde ɓiɓɓe maɓɓe fof alaa ko alaa alaa. An kadi sa muññike ɗo, ɓay ka halal ma wonɗa, Allah ittante mone nani. Muñño dogude. Ñande goore ɗum ko yiyata ɗo fof hara iwi. Haray danki heɓike, gootu heɓike, ɗum ɗo fof hara iwi. Yo Allah change de. Yo Allah change nani. No gasa haray ko sabu moƴƴo wonɗen heɓude. Si Allah ittimi ko monto addimi yan ɗo. Yo Allah moƴƴi. Yo Allah moƴƴin ta huunde yaw. Kala ko Allah waɗi andu ko ɗum ɓuri moƴƴude. A nani? Si Allah fannima ɓiɗɗo, anndu mo mara ma ko moƴƴi janngo. Si Allah hokkima ɓiɗɗo o ɗettitimo, weltano jooma, mo kanko lu'uma o ɗettiti, anndu no woodi ko waɗi. Ko moƴƴere mo maran ma, a nani? Barka, muñño dogude. Yo Allah change ɗum ɗo fof. Que Dieu change la vie de cette dame. Regardez mes amours. Oh là là, ça fait compliqué, hein. Allahumma amina de.